Nah, ini dia. Bang, saya cariin di bawah ente. Kata bokap naik aja ke atas. Wow, sekarang udah jadi tuh, udah tingkat, udah enak. Pemandangan Monas kelihatan nih dari sini. Cuman ya jangan dah, masih siang. Gegeroan, tadi gegeroan. Gegeroan dari bawah nggak enak, kita disangkanya apa tahu. Ntar yang keluar. Set, Gitu. enak bener lagi ngopi. Pas baru kemarin, Nah, gue lagi mau ngopi nggak ada temennya, itu gue udah siapin tuh. Ayo. Ini kira-kira satu datang satu lagi ya? Pas banget lagi ya. Gue beli Pas, 3, ya. Mudah-mudahan satu lagi yang datang nih. Ya. Jadi pas nih. Cuman sayangnya kita nggak live streaming bang, kalau live streaming mungkin ada yang nongol nih anak-anak nih. Nggak apa-apa, ntar aja nonton nih, 2 hari atau besok. Besok kemari. Tapi masih ada ini? Kagak ada. Jadi gue suruh Ini apaan beli. bang? Apaan bang ini bang? Coba bang. Gue beli kopi. Oh. Gue nggak usah ketantang bang. Iya. Karena mereknya lihat. Apa tuh? Jago. Bus, jagoan berarti. Gue ketantang mana orang? Ah, sangkanya? Tanya. Bang kopi bang. Ah. Iya, kopi apaan bang? Buset. Kelemar-kelemar, kirain jagoan. Gue mikir jagoan. Oh, ini bukannya kopi yang seliweran yang naik sepeda itu ya? Di ibu Iya, kota ya? bener. Buset, lagi viral ini, bukan viral juga sih. Di mana aja ada nih jagoan. Dia mangkal di sepeda. Sepeda bener. Sepedanya kadang sepeda listrik apa apa ya? Listrik. Ah. Kadang-kadang kalau listriknya habis ada dinamo masih cadangan bang dia. Ada dinamo Kadang-kadang cadangan. Masa? Di sini. Buset ngenjut. Goes. Goes. Ah. Dinamo cadangan bang. Bang, enak bang, coba bang. Jajanin bang, itu bang. Coba deh ya. Saya mah jangan yang kopi bang. Kayak gitu cara bukanya gimana sih nih? Udah tahu. Kagak ada pakai sedotan, emang pakai sedotan ya? Iya. Iya ngopi pakai sedotan gimana sih? Kurang asik kali. Dengan bukanya pakai apa ini? Sobek aja udah. Sobek lagi nih. Kasbar lagi bang. Sobek aja udah. Mas. Apaan ya? Kuku panjang kali biarin, nah hitam hitam lah kuku dah. Ini tumpul banget ini ada motor. Ah. Tunggu bentar dah. Udah, yang penting kebuka dah. Tuh. Esnya ada dipisah. Kopinya dipisah. Wih, rokoknya. Bang, beda-beda, nih, besok-besok mantep gue banget. saranin kalau dagang kopi kalau nggak pakai sedotan kasih gunting. Mahal bang jadinya, Daripada harus nggak gunting dong. nggak kasih sedotan? Ya harusnya itu misalkan Wah. 15.000 tambah gunting goceng jadinya 20.000. Lah, makanya kayak sedotan. Lah kalau tiap hari dia beli kopi jago begini dikasih gunting, dia punya koleksi gunting banyak bang. Kang main. Ini apa nih, rasa apa nih? Ini maca bang, maca nih maca. Maca. Gua mah apa ya? Maca ya teh. Emang teh bang? Hijau. Emang teh hijau? Teh hijau. Lah gua mah inget sama teh oca. Teh oca sama teh oca beda sih. Ada cacanya. Iya kali ya. Tuh. Jadi esnya dipisah, bisa Jadi dia nanya, dicampur. Bang. Dia nanya, Bang mau dipisah mau dicampur, Bang. Terus? Kadang-kadang perpisahan akan membawa percampuran. Wih. Maksudnya apa tuh ya? Gua nggak ngerti. Tahu. Udah gini, Bang nih. Ini Itu tuh apa tuh? Kopi susu. Saya mah jangan yang kopi-kopian dah. Nah, kagak ada mana kopi. Pusing ngejerit. Beliin aja dah. Wih, ini satu lagi nih, Ini maca. Indit. Nah, boleh dah, saya maca dah, boleh. Nah, gue ini nih. Ah, itu apa tuh? Hitam. Hitam. Ini katanya Americano, Bang. Apa tuh bedanya sama yang biasa? Ya gua nggak tahu, belum pernah ke Amerika. Makanya coba jajalin. Kayaknya kok hitam banget dah, bukannya kopi-kopian yang campur sama Ini kayaknya lebih apa gitu ya? Jelas nih, Bang. Kopinya. Lebih pahit. Iya. Tuh, Bang. Ini emang ente mesennya begini apa emang gimana sih? Dipisah maksudnya? Enggak, maksudnya ini kan kopi hitam banget nih ya. Ini kan kalau ini kan Oh. banyak campuran ya kan, enak-enak ini Iya. kan kayak coklat, matcha. Dia banyak pilihan, Bang. Ini coklat, ini matcha, ini kopi susu nih. Nah, ini kopi pahit nih. Jadi namanya gue nyediain buat tamu, harus lengkap. Wih. Gitu. Kayak dulu tadi kan nih. Jadi emang pengen saya datang emang ente tahu ya, Bang? Siapa aja yang datang pokoknya. Oh. Gitu. Lu dateng nih. Jadi ini almarkas ini baru ini, Bu. Enak banget, Bang. Jadi ini markasnya jadinya. Ya, markas rasa goblek, Bang. Kita mah. Kalau ada yang kurang pas kagak. Nah, di sini ditulisin, Bang. Apa, Bang? Ya apa kek tulisan? Titik kumpul orang. Puyeng. Ini kita cobain dulu nih. Ya. Coba. Pahit. Nah, udah kelihatan warnanya aja hitam banget itu pekat. Nah, kalau ini kan coklat, ini kan agak Itu coklat punya muda. Punya anak gue ya. Hitam bener ini. Iya. Gue kecilin dulu, kagak ada orangnya. Gimana? Lah ini memang kayak coklat beneran bang, kayak bukan ngopi. Kalau yang ini Ini ngopi beneran, ngopi beneran. karena nggak ada coklatnya. Nah, Kalau iya. ini coklat karena nggak ada kopinya. Nah, Nah lu gue tanya tuh maca. Belum saya Coba lu seruput. minum seruput. Seruput dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak bukan kopi. Apa? Jadi dia jualnya ini sebenarnya nggak pure kopi semua, kayaknya mah. Oh gitu. Kayaknya mah ini. Oh, jadi orang-orang yang nggak suka kopi nih, yang biasa nggak ngopi, dikasih pilihan. Pilihannya adalah tuh matcha, coklat, strawberry, tuh strawberry gitu, gendut, neng. Oh gitu. Gue pikir bang dia jualan kopi, cuman ada aroma matcha misalkan, atau aroma coklat misalkan. Ya. Itu. Oh. Oh, ini bisa ditutup bang. Jadi nih kayaknya nih dibongkar gini semua. Terus bisa ditutup nih sama ini nih. Tapi ini kayaknya kecilan bang. Sama tutupnya. Enggak, emang dia biar ngepres. Jadi kalau di Oh, iya, ini kagak. Tuh kayaknya mah tuh. Oh, iya. Terus kalau mau di sedotan nih bisa ke sini, bisa pakai ini. Gua norak banget ya, Bang. Buka. Bisa bang ya? Bisa. Bisa bang. Bang. Ini anginnya sepoi banget ini, mantep. Aduh, ayo kawan-kawan merapat. Bang. Ini base camp. Ini ada kuncinya bang, tuh. Iya. Boleh tekan gini bang. Jadi bisa ngunci, biar nggak tumpah. Bisa seruput dari situ. Cuma saya nggak ada gemboknya bang. Tuh. Nggak ada, emangnya rumah. Sedap ya? Sedap, ger. Ini rokok lo nih. Aduh, jangan bang ah. Domelin saya, merokok. Lu beli dulu ya? Sama paru-paru saya domelin. Ya jangan deh bang, kalau nggak biasa ngerokok. Kalau Nah. saya bang, kalau ngerokok nggak ngopi nggak enak bang. Nggak ada yang bisa ditelan. Iya benar. Kalau ngopi nggak ada rokok. Temennya rokok. Rokok. Nah kemarin saya dibawain singkong bang. Ada singkong di rumah. Wah saya nggak bawa tuh, enak timpalannya singkong. Ya enak bang, singkong keju bang. Jadi singkong itu udah mulai ke barat-baratan. Singkong cuma buahnya keju. Lebih gimana sih? Emang ada buahnya? Wow. Masih singkong keju. Nah, saya tadinya pengen bawa tapi aduh. Saya lupa bawa. Enak banget tuh di goreng, gurih banget gurih. Gua kemarin bikin bang singkong keju. Direbus, terus digoreng. Udah diangkat digoreng panas-panas, diparudin keju. Dikasih mesis, kasih susu. Wih, mantep. Aji bang. Mantep. Itu ada yang jual juga bang, itu bang. Dulu sempet rame. Rame. Sekarang udah jarang ya? Sekarang udah jarang. Bahkan hampir nggak ada ya? Hampir jarang ngelihat, udah susah sekarang. Kalau dulu banyak kan? Banyak, karena kadang-kadang kan kalau makanan itu kalau buat baruin rame banget, viral. Ya kalau yang konsisten dia pasti, tapi kalau yang nggak konsisten ya kadang-kadang hilang. Iya dah. Ya, begitu aja. Gue mau serusin ngopi nih. Kalau ngomong lu gue nggak nikmatin dong. Iya dah. Itu aja. Gurih banget tuh. Yang pasti kopi jago, yang jualan bukan jagoan. Bukan jagoan. Kopinya jago. Nah. Yang minum juga bukan jagoan. Bukan jagoan. Nah, bang ya, sekian ya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.